Sábadu fin semana ne'e, iha arredores resintu Fundasaun Cristal Sentrál Balide, família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho sarani sira, inklui komunidade relijiozu iha Cristal, partisipa misa selebrasaun Loron Restaurasaun Independénsia RDTL, 20 de Maio, ba dala 23 iha tinan ne'e, vizita Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria no Kristu Na'i Liurai, Maria Auxiliadora dos Cristãos nia loron 24 fulan Maiu, no aniversáriu Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, iha tinan ida-ne'e ba dala 45, ne'ebé monu iha loron 5 fulan Juñu. Misa ne'ebé prezide husi Amu Kapelaun Manuel Pinto no Amu Joel OFM, iha omilia Amu selebrante, Padre Manuel Pinto SDB, hatutan Na'in-Feto nia mensajen, husu sarani hotu atu pasiénsia, haraik an ho simplisidade, tanba atu sai Maria nia oan, tenke sakrifika an ba terus ho karidade. Ita-nia moris nu'udar sarani, nu'udar katóliku, liuliu iha ita-nia kontestu iha Timor. Ita hatudu ita-nia domin ne'ebé boot tebetebes ba Na'in-Feto. Ita-nia istória independénsia mós la sees husi Na'in-Feto ninia intervensaun. Na'in-Feto peregrina ne'ebé la'o lemorai iha Timor tomak, haraik mai ita grasa independénsia. Tinan-tinan, iha fulan Maiu, Na'in-Feto la'o kole, tama uma, sai uma. Vizita família ida-ne'e, vizita família ida-ne'ebá. Tantu sira ne'ebé kiak no riku. Hatudu katak ita-nia domin ba Na'in-Feto boot tebetebes. No Na'in-Feto kontinua hatudu ho ninia di'ak tomak mai ita. Arautos do Evangelho, grupu Imaculado Coração de Maria, ne'ebé lori Na'in-Feto nia imajen ba vizita iha fatin-fatin. Oinsá Na'in-Feto hatudu ho ninia hakarak ne'ebé di'ak hato'o ema hotu ne'ebé moras, terus no sofre ba buat oioin, ba Na'i Maromak, atu Na'i Maromak sadia sira. La'ós Na'in-Feto. Hafoin remata misa, Dona Cidália Lopes Nobre Mouzinho Guterres fó sai sasin ida husi milagre Na'in-Feto nian, bainhira Ilhas Na'in-Feto bá vizita nia família nia rezidénsia iha semana hirak liubá. Entaun, alin mane ne'e hein ho primu oan sira mós hein iha liu. Tuku 5 ho balu ami sai mai, haree nafatin-fatin ne'e. Nia hadeer, nia hateke ba uma leten ne'e, kuaze uma leten ne'e nia la hetan. Nia haree kalohan ne'e azúl ho mutin ne'e taka tomak uma. To'o nia naroman ida halo nia matan ne'e be, nia loke hotu la di'ak. Depois nia rona nia maun sai mai, kumprimenta tiha, nia dehan kedas: "Maun, ha'u foin haree buat ruma. Nusá? Ohin ha'u loke matan ne'e kuaze ha'u hateke ba uma leten ne'e, uma ne'e la iha, kalohan azúl ne'e ho naroman ida mós oin seluk." Até ami fulan hotu hamriik. Entaun husi ne'e mai, ami sente. Mas kuaze hanesan sente ne'e sente daudaun tiha ona. Sente duni dehan buat boot ida, hanesan grasa boot ida ne'ebé maka sei hatudu duni. Padre Manuel Pinto mós fó sai sasin ida husi milagre Na'in-Feto nian, bainhira iha situasaun difisil okupasaun nia tempu, sente duni Na'in-Feto nia milagre salva sira ho povu, no proteje rai doben Timor-Leste to'o ohin loron hetan ona nia liberdade, Na'in-Feto horik-nanis ona ho ita. Rai ne'ebé inan Maksoin no Tani, nu'udar Rai Santa Cruz no Rai Santa Maria. Aleinde ne'e, Amu Manuel Pinto mós husu sarani hotu atu halo devosaun ba Na'in-Feto tuir doutrina São João Bosco nian katak, hirak ne'ebé ho fiar halo beibeik devosaun ba Na'in-Feto, nia sei haree no sente sá mak milagre.